Kha hika hi Bethel kan khua Bethel hmun cu si. Ka atu hi Bethel ah ka um lio si. Hihi thingkung pawl kha an si hna i tui a van langmi Bethel lung hi Pu Hram Vung le Pi Cia Par hna nih an phunmi a si. An phun ni hi ni 21 February 2003 ah khan an rak phun i anmah hi BCJC a rak dirh hmasatu an si. Believer si hlan ah BCJC Tikhuangtum khua a dirh hmasatu an si ti hi kannih kan i fiang ning kha a si. Atu an lungphun te hi ka hin ka van langhter. Cun atu i hi ruakung hi na van hmuh hihi alan an chiahnak hmun si i alan cu um ti lo amah rua lawng tang cang. Hi Bethel kan khua Bethel hmun i thingkung pawl an si. An ṭhang a ṭha, an lian ngai. Ka hmun hohmanh hau ngah loin hmun thiang tein an phiak zungzalnak hmun a si. Khitikhin amah innpi cu van langmi hi si. Hi kan khua Bethel inn cu a si. Hihi an saknak a sau ngai cang. Ka hin a riakmi zong an um tawn i zeitik paoh ah hin ka hi fukpanh khawh a si. Ka hi a velchum hrawnghrang pawngkam kha si. Thiang tein tikhin mei zong ṭha tein khua in van pek si. Mei zong duh chungin ka hmun hi a um. Ka hi kan khua Bethel cu si ko hi. Cun hika hi ke khua kan khua kha si. Thingkung an van sang deuh tikah hin a lang kho dih lo. Khin chaklei kam deuh lawng khi a lang i tlawmpal ah langhter khawh kan i zuam colh lai. Kha kan khua Bethel in kan khua van langhnak zawn te cu a si. Hi a ngaimi nan um cio lai tiah ka ruat caah hi mah video hi ka van tuahnak a si. Hi lei van zoh cio ko law zei bantuk dah ai ṭhen nawnmi um ti bantuk zong kha van zoh cio ko. Khuatelei hi rak nuam biknak zawn tete tampi kan Bethel cu mah hi si ko hi. Chia le ṭha zong van zoh ko law thianghlim taktak a hmun hi thianghlim tein an kulh dih i thiang tein an chiah zungzal mi hmun a si. Ka hi thingkung pawl thingkung pawl zong hi hlan ahcun hme tete an si nain tu cu kum a van rau tikah an ṭhang i an lian tuk cang hna ko. Tu cu lawinak lam ka panh cang lai. Bethel lam hi A lam a chia le a ṭha zong kha van zoh pah u law maw. Hi pawl khi si ko khi. Bethel lam cu bi te rih. Cycle kal khawhnak ding nan cawh nain a bi ngaingai, thiam ngaingai hau lai hika kal khawhnak ding ah hin cun maw. Ka pawl si ko hi. Khi far hnah te pawl an si ko hna hi mu. Ka hin ni chiar, zarh chiar a kaimi an um peng ve. Ka hi kan Bethel lam cu hi si ko. Khuate lam a king a dai i mah lawng um kal zong hi ning a ṭih ngaite tin mu. Ka ka hin van zoh cio ko law Lairam a ngaimi caah cun Lairam thingkung umdan le khuakam ah a boruak te hrimhrim he van i dang i Lairam thingkung pawl mu kan khuasaknak kiangkam hi cu zoh ah hin lung hna leng pah ko. Khualram a ngaimi nih hihi van zoh cio ko u. Mu. Lawilei. ka van panh cuahmah ko. Ka van lawi cuahmah lio si. Khi khua cu ka hin si nain a lang kho ṭhiṭhat lo. Ka hin lawi pah ah hin ka van zoh pah, ka van in hmuh duahmah hna lai maw? Ka khin boruak te hi nuam ngaingai ko. Ka zawn in hin a lang deuh hnga ma maw? Ka zawn zong in hin far le vei deuh si tikah hin thingkung si tikah hin a lang kho ṭhiṭha lo. Cun hi lekṭhek laknak biathal tiang laknak meihri kha si. Ka hin lawi lei hei panh ko ning. Ka hmun in hin van i kuih lai i ka lei hi cu thingrua an laknak hmun lei deuh si. Kha inn lei khua lei ka van naih duahmah cang. Lamte hi tikhin khua van langhnak a ṭhat deuhnak in sau deuh in ka van in hmuh hna lai. Ka zong hi a lang kho ṭhiṭha dih lo. Ka khin tum rih i chuklei panh duahmah deuh si ko. Bo lei ah si ca maw? Ka khin lam hi a nal bak ding phun lawng te si ko. Ka khin Hika hmun in hin cun khua hi a van lang deuh cang lai. Ka hin maw van zoh cio ko la khua le ram le inn le lo Lai Lairam na um lio inn le lo le atu inn le lo hi zeitluk in dah ai dang timi kha na van hmuh khawh lai. Ai dang ngaingai cang inn kan sak ning atu ahcun. Ngai dih in ti bantuk zong hi hmuh ding um ti lo. Caan phio in lawng te an si ko cang hna hi. Cun a hlan i lam le tu lam zong hi an dang ngaingai cang. Tu ahcun kau em em in tuah dih cang khoika hmun paoh hi. Tahun Khuangtum khua cu si. Khin lampi ah aa chawkmi ngakchia le lam ah a kalmi hna zong an um hna khi. Kai lam thok i ka hmun a dummi a cungcih dummi hi Vankulh Hall timi khi si. Khua cu hika si ko ngaimi nan um cio ko la, van zoh cio ko u. Khi khika khi sianginn bopi khi siangkhan ṭheh dih ka khin a thar an sak. Cun a sirlei te hi Baptist biakinn si ko khi. Lailei te cu nuamh ning te he rak i dang deuh ko. Tikhan van si rih sehlaw cun a dang lei ka van in hmuh ṭhan hna lai. Hika hi sianginn hlun bo kha si. Ka khi Ruabo sang lei kan timi cu si. Cun khi a tolei deuh ah khin inn tampi a lang kho lo. Kan khua hi inn a lang kho dih ngaingai lo i khin a lang khawhmi vialte tu kha Ka van in tuahpiak ko hna lai mu. Ka khi chaklei sang si ka hi sianginn bo kha quarter ah an sakmi. Cun hika pawl hi siangkha ṭheh in hika hi sianginn thar an saknak hmun si. Mah hi kan sianginn thar si hi a si. Kan sakmi hi a hmu lo tam nan um la. Cun ka khi khuathar sang chaklei sang kan timi cu si. Ka hin Lailei vok zuat ning hi khuapi lei standard phun in khan kan um i tikhin vok zuat zongah zuat i ṭha tein kawm ah erh dih si. Ti hi Lailei kan ṭhanchonak pakhat a si. Mah vok pawl ka khi chaklei sang ka khin a lang kho lo dihmi mi tampi um rih i van i laklawh ngaingai. Ka khi believer biakinn. Kan siasiamah tein lawng tein an sak dih cang ko hna hi. Thar thil sining tampi ai ṭhen. Ka hi Baptist biakinn si. Ka hi tiin cun ka hi khualai sang hrawng ka si. Khuataw sang cu khi a lang kho ti lo. Ka hi mu. Mah hi Vankulh Hall timi cu si. Vankulh inn rak si. Tu ahcun hall ah kan pek cangmi a si. Ka hlan believer biakinn a si. Khua van ngaimi caah hi ka van in chiahpiakmi hna si mu. Ka hi Ruabo sang si. Inn le lo zong tampi aa thleng ko. Ka khi Bethel hmun ka si. Bethel a hmasa i kan hmuhmi hna hmun kha si. Kha mah vial ka si rih seh.